Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Caan ṭha, caan sunglawi a kan pe ṭhantu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Atu zan, atu zing zong Pathian bia kan i hrawm ṭhan hna lai i atutan online crusade i kan tlangtar cu Khrihfa chungkhur khar nuam ser hna usih, chungkhar vanram ser hna usih ti tlangtar in thawngṭha zankhat hnu zankhat kan van i hrawm i a voikhatnak bik i kan i hrawmmi cu chungkhur khar dirhnak ti kha si. Cu chungkhur khar timi cu Genesis kan hmuh tikah Pathian nih thluachuahnak a pekmi a si i kan Bawipa Jesuh Khrih hrimhrim nih Kana nupi ṭhitnak puai ah thluachuahnak a pek i ti zong kha mitsur zu ah a canternak kha kan hmuh. Bawipa nih thluachuah a pekmi a si ko nain chungkhur khar kan dirh tikah mah duhning, mah ruahnak in dirh lo ding kha a voikhatnak ah kan i hrawmmi si. Zeitindah chungkhur khar kan dirh lai ti si cun Pathian sinah thlacamnak le rawlulhnak te he chungkhur khar dirh ding kha kan i hrawmmi si. Cun a voi hnihnak ah kha chungkhur khar a dirh cangmi nu le va a si cangmi kha zeitindah pakhat le pakhat kan i dawt lai, nupi le i an rian zeidah a si, va le i an rian zeidah a si ti kha nizan kha pakhat hnu pakhat kan i ruah. E a zan thumnak tuzan i kan i ruah dingmi cu thluachuah phurtu pa ti a si lai i damte kan um ahcun thaizing lei ah thluachuah phurtu nu ti kha kan van i ruah te hna lai. Thluachuah phurtu pa tiah tuzan lei cu i ruah dingin sawm ka van in duh hna. Cuti si ahcun Pathian bia kan rel hlan ah nizan ah kan sawm cang hna bantukin siherh vialte lakah a ṭha bikmi cu kan hawinu kan hawipa hna nih Pathian dawtnak an theih i zungzal nunnak an co i vawleicung hrimhrim ah chungkhar vanram chungkhar nuam an ser khawh ve nakhnga a biapi tukmi a si caah atu i kan thawngṭha hi kan hawinu kan hawipa nih an hmuh khawhnak dingah siarnak in rak kan telpi cio law siarnak in thawngṭha rak kan aupi cio ti kha a thar in sawm ka van in duhmi hna si. Nizan zongah minung tampi nih na kan share piak, minung tampi nih thazaang nan rak i lak tikah kan i lawm tuk. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Atu zong Facebook ah khan van share cio law nan group le nan ṭhamlan te ah khan ti kha sawm ka van in duh ṭhan hna. Nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Kan Bawipa Jesuh Khrih min in thluachuahnak kan pek hna. Amen. Cuti si ahcun Baibal kan van rel hna lai i Baibal ca ka van i thimmi hi Salm 128 relnak pakhat in pathum tiang a si lai. Salm 128 relnak pakhat in pathum tiang a si lai. Kan van rel hna lai. Bawipa a ṭihmi cu milunglawm an si. Bawipa a ṭihmi cu milunglawm an si. A nawl a ngaimi cu milunglawm an si. A nawl a ngaimi cu milunglawm an si. Relnak pahnihnak ah rian na ṭuan tikah nangmah pawcawmnak khim na hmu lai i na lung ai lawm lai i khuaawng na pem lai. Relnak pathumnak na nupi nu cu na inn chungah a thei a ṭhami mitsur ruang bantuk a si lai. Na fale hna nih oliv thing tuaino bantukin na cabuai kha an kulh lai. Relnak pali Bawipa nawl a ngaimi cu hi bantukin thluachuahnak a hmu hrimhrim lai. Bawipa nawl a ngaimi cu hi bantukin thluachuahnak a hmu hrimhrim lai. Kan Cathiang relmi a thar in kan Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Atu i tlang kan tar cang bantuk kan atu zanlei cu thluachuah phurtu pa timi tlangtar in kan van i ruah hna lai i thluachuahnak kan ti tikah hin phun tampi in a um. Kannih zapi nih kan theihmi cu thluachuahnak timi cu inn le lo a ngeimi, tangka tampi a ngeimi le caw saṭhil tampi a ngeimi, tirawl tampi a ngeimi khakha thluachuah kan ti. Cu thluachuah cu thluachuah si maw? A si ve. Pathian sinin a rami thluachuah zong chawva rumnak a um taktak. Cu bantukin chawva sui lungngun cu Pathian lawng si loin Satan zong nih pekmi hi a um ve hrimhrim. Matthai a ngan pali a hme pariat in pakua kan zoh tikah Satan nih kan Bawipa Jesuh Khrih kha tlang ah ai kaipi i ti vawleicung vialte. te khi a cuanter i hong ka bia law na ka biak ahcun hi vialte hi keimah kut ah pek a si cang i nangmah kan pek la ti kha Satan nih kan Bawipa Jesuh Khrih kha vawleicung chaw le va sunparnak in a rak tukforhnak kha kan hmuh. Cucaah cun Satan nih hin vawleicung sui lungun chaw le va rumnak hi a pek khawh vemi a si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in kan Bawipa kan Pathian nih suingun chawva rumnak hi zeizong vialte hi amah ta amah sermi si caah a kan pek khawh. Suingun chawva rumnak hi phun hnih in hmuh khawh a si. A pakhatnak ah Satan pekmi a si i cu Satan pekmi cu ngaihchiatnak, kehkuainak le fahnak ai tel. A donghnak ahcun thluachuahnak a um thai lo. Asinain Pathian sinin a rami thluachuahnak cu zeidah a si ti si cun kha kan suinguin kan rumnak kan chawva ah khan lunglawmhnak a um i hnangamnak a um. Phungthluk bia a ngan pahra a hme pakul le pahnih ah kan hmuhmi cu Bawipa thluachuahnak cu rumtertu a si i ngaihchiatnak zeihmanh a ratter lo ee ti. Hallelujah! Bawipa thluachuahnak cu rumtertu a si i cu rumnak ahcun ngaihchiatnak zeihmanh a ratter lo ti. Satan sinin a rami rumnak cu Satan nih a donghnak ah hrawhnak le Pathian sinin pialnak ah a kan hman i kha kan suingun kan chawva vialte kha mitthli tlaknak ah a cang tawn. Asinain Pathian sinin a rami rumnak cu ngaihchiatnak ai tel lo ee ti. Cu bantukin minung tampi nih suingun chawva hi kanmah nih fel te le hachat kan kawl ahcun hmuh khawh ve ṭhiamṭhiam si. E cucaah cun thluachuahnak kan ti tikah phun tampi a um lai. I zeitindah hi thluachuahnak hi kan hmuh lai ti si cun Baibal ca kan zoh tikah khamhnak hi zeitindah a rat ti si cun zumhnak in a ra. Hallelujah! Efesa a ngan pahnih a hme pariat ah khamhnak cu Pathian nih a Fapa Jesuh Khrih kha vawleicung sual vialte tlanhtu ding le vawlei mi hna khamhtu dingah a van thlah i cu Jesuh Khrih zumhnak in khamhnak cu hmuhmi a si ti. Kanmah tuahsernak pakhat hmanh ai ter lo. Kan dinfelnak zong a si lo, kan ṭhatnak zong a si lo, Baibal ca kan relnak thawng zong a si lo, rawl kan ulhnak thawng zong a si lo. Khamhnak timi cu Pathian nih a Fapa Jesuh Khrih a kan pek i cu Jesuh Khrih a zummi paoh nih khamhnak an hmuh i khamhnak cu zeidah a si ti si cun Pathian pekmi laksawng a si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Khamhnak cu Bawipa pekmi laksawng free tein zumhnak in co dingmi kha a si. Asinain thluachuahnak cu takhan a si ve ti lo. Thluachuahnak cu zumhnak in co si loin Pathian nawl ngaihnak le tuahsernak in co a si. Tahchunhnak ah rawl Lailei ah lo a tuahmi kan si i rawl ṭin hra ka tuah ahcun ṭin thong khat kan ngeih la tiah nan zumh ko. Asinain kha ṭin hra nan tuh lo ah khan cun zeitik hmanh ah ṭin thong khat nan ngei lai lo. Nan zumhnak in nan hmu kho lai lo. Nikum kum 2023 ah khan kan khuami nih thawng an van thanh i Kan khua ah Pastor Sang Kio timi a um i cu Pastor Sang Kio nih cun ṭin thongkhat le zahnih ṭin thongkhat le zahnih zathum a ngeih e tiah thawng an van thanh. Ka khuaruah har tuk. A hlan ah kan ngakchiat lio ah ṭin thongkhat a rak ngeimi hi Pu Lal Vung kan ti i an rak um. Voikhat kha khawh hnu cu ka upat hnu ah ṭin thongkhat rawl a ngeimi cu ahohmanh ka thei ti hna lo. Pengtlang dang ah an um kho men ko nain kan khua hrawnghrang ah cun ṭin thongkhat a ngeimi hi ka thei ti hna lo. E nikum ah Pastor Sang Kio nih ṭin thongkhat le zahnih zathum a ngeih an ti tikah hin zeitin thla atu chan ah ṭin thongkhat reng lo cu a ngeih khawh ning a si hnga aw te ka ti i Cu i an chimmi cu ṭin kua ṭin hra a tuh ee ti si. Ṭin kua ṭin hra a tuh ruangah khan ṭha tein amah zong lo thlawh fel tein a thlawh ve caah khan ṭin thongkhat le zahnih zathum reng lo kha a ngeihnak si. Cu ahcun lopil pakhat ciocio ah ṭhenkhat pawl cu ṭin khat te hna an tuh i asilole ṭin khat le cheu ṭin hnih te hna an tuh i ṭin khat a tuhmi nih cun zeitluk kum a vui ko zong ah ṭin thong khat cu a sa kho lo. A vui len ah a let zakhat in a vui hmanh ah ṭin khat nih cun ṭin zakhat asilole a van tam deuh si le ṭin za le ṭin hra ṭin 20 hrawnghrang maw a si ko lai. Cucaah cun chim ka duhmi cu thluachuahnak timi cu zumhnak in si loin kan tuahsernak le Bawipa nawl kan ngaihnak in thluachuahnak timi cu hmuh a si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Pa le hna thazaang pek kan duhmi hna cu thluachuahnak timi cu Pathian nawl kan ngaihnak le kan tuahsernak in a rak rami a si. Zeitindah ni 40 rawl a ulhmi le voikhat hmanh rawl a ulh bal lomi zu he sa he duh paoh in pheka in a um komi nunnak cu zeitindah ai khah khawh lai? Atu i Pastor Sang Kio kong ka chim bantukin ṭin hra a tuh i ṭin thong khat deng lo a ngeih. Sihmanhsehlaw ṭin khat a tuhmi nih cun ṭin zakhat hrawnghrang lawng an ngeih ko. Zeiruangah an tuhmi le an tuahmi khi pei ai dang cu. Zeitindah Baibal ni chiar te a rel i kum khat ah voihnih voithum Baibal a chuahmi pa le Voikhat hmanh kum khat ah Baibal a rel lomi, zarhkhat ah voikhat hmanh Baibal a rel lomi cu zeitindah an thluachuah cu ai khah khawh lai? Nikhat ah nazi pakua pahra rian a ṭuanmi pa le nikhat ah nazi pakhat hmanh rian a ṭuan lomi pa cu zeitindah an hmuhmi thluachuah cu ai khah khawh lai? Cucaah cun thluachuahnak kan timi cu kan ṭuannak le Bawipa nawl kan ngaihnak ah hin ai hngatchanmi a si ti kha kan pale pawl vialte thazaang pek ka van in duhmi hna si. Atu i ka chim cang bantuk khan thluachuahnak timi cu tangka rumnak zong hi a si taktak. Culawng cu a si lo, zeidah a si? Damnak kan hmuhmi te hna, hnangamnak le lunglawmhnak kan hmuhmi te hna, kan fanu le kan fapa fimnak thiamnak an hmuhmi te hna, chungkhur khar ah nu le va dawtnak remnak kan ngeihmi vialte hna hi zeidah a si? Pathian thluachuah a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kei hna hi Pathian thluachuah ka dong tuk tiah ka ti tawnmi cu Pathian thawngin Bawipa rian ka ṭuan hnu ah hin ka zaw bal lo, sizung zong ka kal bal lo, sekhan zong ka kal bal lo. I atu tan utu hi zawt ngaingai cun ka zaw lo nain ka van khuh i mi hi te hi a si ko. Cucaah cun damnak kan hmuhmi te hna hi Pathian thluachuah pei a si cu. Hnangamnak le lunglawmhnak kan hmuhmi te hna hi Pathian thluachuah pei a si cu. Hallelujah! Kha atu i Salm 128 relnak pakhat i ka van relmi kha Bawipa a ṭihmi le Bawipa nawl a ngaimi cu milunglawmmi an si ee ti. Milunglawmmi cu zei bantuk minung dah an si ti si cun Bawipa ṭihnak le Bawipa nawlngaihnak in lunglawmhnak hi a rak chuak ee ti. Caan tampi ahcun lunglawmhnak timi cu tangka tampi a ngeimi, inn ṭhaṭha a ngeimi le suingun chawva, saṭhil, rawl tampi a ngeimi khi an i lawm lai tiah kan ruah ṭheo lai. A si lo. Tangka nih hin lunglawmhnak a chuahpi lo. Suingun chawva nih hin lunglawmhnak a chuahpi lo. Saṭhil tampi ngeih le tirawl tampi ngeihmi nih khin lunglawmhnak a chuahpi lo. A ngaingai cun mirum kan timi hna khi dawhawh zan ai hngilh kho lo i thinphannak in a khatmi an si cu. Pathian a thei lomi mirum pawl cu Kha an tangka le an ngeihmi ah khin an lungre thei. Mi nih na damiah hna a kan ṭaih sual lai maw? Hi kan ngeihmi chawva hi kan sung sual lai maw tiah lungretheihnak in an khat. Thongkhat zakua 90 kum riat ah Africa ram Sudan ah ka rak kal i hi kan pikbawn pa he kan pikbawn pa cu Taluk boat a si i company nganpi a ngeimi si i wire electric lei company a ngeimi si. Kha amah he kan va kal i inn pakhat ah amah sinah ka um ve. Kha Sudan ah khan inn kan hlan i Zinan company ah nizan ah ka chim cang bantukin Canada le Sudan le Taluk le Malaysia nih zinan ngan company nganpi zinan an cawhnak kum 25 siman keng in zinan cawhnak an tuahmi um. Cuka cun vanlawng kun te hna, cun hotel te hna, inn a phunphun an sak i electric le ti le mei ka cun kan va tuah. Khakha khan kan pupa nih a ka kalpi i cu kan bawtpa cu millionaire, billionaire a si i company nganpi ngeimi si i zan hi ai hngilh bal lo ti awk si. Chun zong ah hin a um sawsawh bal lo. A nunnak ah hin hnangamnak le lunglawmhnak um lo. Zei khua dah a ruah ti ahcun hi kan company hi a dih in zei bantuk company dah kan ṭuan ṭhan lai? Hi kan project kan project hi a dih in zei bantuk project dah kan lak ṭhan lai? Atu i kan hmuhmi tangka hi zeitindah dollar kan thlen lai i Malay ah kan luhpi lai? A phunphun kha zan khuadei te a tuaktan i computer hmai ah a ṭhu peng. Cu lio ah cun kei cu zeihmanh ka ngei lo nak in thu hluahmah in kai hngilh ko. Ka hei chim duhmi cu rumnak timi te hna nih hin hnangamnak le lunglawmhnak taktak Pathian a thei lomi hna nih cun an hmu kho lo ti kha chim ka van duhmi si. Cu ti si ahcun cu bantuk lunglawmhnak le hnangamnak cu khoika in dah a rat ti si ahcun Bawipa a ṭihmi le Bawipa nawl a ngaimi hna nih cu lunglawmhnak cu an hmu. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Baibal caah ka duh tukmi ka chim lengmangmi cu Habakkuk kong hi si. Habakkuk nunnak kan zoh tikah Habakkuk a ngan pathum a hme 17 in 18 ah a chimmi te cu tihin a si. Theihpi kung cu par loin mitsur ruangah a thei um hmanh hlah seh, olive thing cu tlai loin lo zongah tirawl chuak loin um hmanh seh, kawm chung saṭhil run kha um loin saṭhil inn ah saṭhil kha um hmanh hna hlah selaw, Bawipa Bawipa cun kaa lawm ṭhiamṭhiam ko lai i a ka khamhtu Pathian cu ka lawmh ṭhiamṭhiam ko lai. Bawipa Pathian cu ka ṭhawnnak hram a si. Ka ke cu sazuk ke bantukin a khul a ranter hna i tlang sang cungah khan a ka hruai ee ti Bawipa nih sunparnak co ko seh. Habakkuk nih a chimmi te hi ka nun ah a um tuk. Ka lo chungah zei bantuk tirawl a vui lo i a chuah lo zongah ka saṭhil kawm ah saṭhil arva zei bantuk an um lo zongah kei kai lawmhnak cu kha bantuk ti le rawl suingun chawva saṭhil ah khan a si lo i kei kai lawmhnak cu Bawipa utu ah khan a si caah khan zei bantuk dirhmun ka um zongah Bawipa ah kai lawm ṭhiamṭhiam ko lai a ti. Hallelujah! Kha u le nau vialte hna Bawipa ah kai lawm ko tiah comment ah khan van ṭial tuah u. Bawipa ah kai lawm ko tiah comment ah khan van ṭial tuah u. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Habakuk ai lawmhnak cu vawleicung sui lungun chaw le va ti le rawl saṭhil arva khan si lo. Zei ah dah ai lawm ti si cun Bawipa ah ai lawmhnak cu Bawipa ah khan a si. Bawipa a pekmi hnangamnak le lunglawmhnak ah khan Bawipa ai lawmhnak si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Atu kal hrawng i hla ka ngeih lengmangmi cu Mizo hla a si i cu a tlangpi ah ka pakhum ti hla si. A tlangpi ah ka pakhum ti hla si i Saiwaina nih a phuahmi si i amah Saiwaina le Mary Dong I timi nih an sak. Atu hi YouTube an phawtnak thlaruk a si i thlaruk ah million pahra bak nih an view cang. Million pahra view timi hi Mirang hmanh ah khin a fawi lomi si. Thlaruk chungah million pahra timi cu vawleicung hmanh ah khin a tam pawl a si. Atu kanmah kan ministry hi kum 2012 in kan rak dirhmi a si i video le hla thawngṭha chimnak zei dang tete kan rak phawt i atu kan phawtmi hi a dihlak in video hi 700 a rang ti lo. Kum 2012 in kum 2024 nihin ni tiangah kum 12 chungah video 700 kan phawt cang i cu i a dihlak i view kan ngeihmi hi million 4 hrawnghrang lawng si. Cu ahcun atu ah ka pakhum timi hla cu thlaruk te lawng ah view zeizat dah an hmu ti si ahcun million 10 an hmu. Cu i ka pakhum timi cu Mizo hla in a si. Kei hi tahan ah a rak ummi ka si ko nain Mizo holh ka thiammi vialte kha ka philh pah cang i ka van leh lai ka ti i lai in ka let thiam lo i hika ah Kalaymyo ah a ummi kan singer Ramchin par kha kha ka fanu hi hla hi thawngṭha chimnak ah ka duh ngai i van ka leh piak ta tuah ka ti i a tawinak tein a van ka leh piak i ka pakhum timi hla cu zeitindah a phuah a suallam a si ti si ahcun tihin a si run it run in rep lo le hmun bi te ah khua a sa e te a ui a ar le a zuatmi saṭhil hna hi a hawikom ṭha bik cu an si e ti. Cun zei rian dah na ṭuan i zeidah na pawcawmnak a si e ti. Zei ruang ah dah na nih khawh peng i zei ruang ah dah hi tluk in nai lawmhnak cu a si? A zei ko hi dah na pum pawcawmnak cu a si i hi tluk in nai lawmh i hi tluk in na ni khawh peng a ti. Cu nai lawmhnak biathli cu zeidah a si ti kha a pakhatnak ah biahalnak in a van tuahmi si. I cu i biahalnak lehnak ah a van tuah ṭhanmi cu zei ka ei, zei ka din lai tiah kei cu ka buai ve lo ee ti. Ahohmanh nih theihpi lomi chunglei in lunglawmhnak kha ka ngei ee ti. Zei bantuk paoh ka cungah tlung hmanh selaw lunglawmhnak he cucu ka ton i lunglawmhnak he caan ka hman thiam ee ti. Pathian he kan um ahcun aho van zong kan ngai ti lo ee ti. Sirva aw le tiva hna nih an inn pawngkam ah hin tiva um dawh si. Kha tiva hna nih khan an ka oih ee a ti. Kei cu vawlei in sermi ka si i vawlei ah a kir ṭhan ding ka si ko caah hin ka caah lungre theih awk zeihmanh a um lo ee ti kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Habakuk nih ka lo chungah tirawl ka lo chungah tirawl a um lo zongah ka saṭhil kawm ah zei bantuk hmanh a um lo zongah Bawipa ahcun kai lawm ko a ti bantukin hi Saiwana nih hla a phuahmi ka pakhum timi hi ka duh taktak si. Minung tampi cu zei bantuk suingun chawva an ngeih ko zongah atu ka chim bantuk khan an nunnak ah hnangamnak le lunglawmhnak hi a um kho lo cu ta. Sihmanhsehlaw ṭhenkhat cu tirawl chawva inn lo an ngeih lo zongah an i lawmhnak kha Bawipa ah a si caah khan cu hnangamnak le lunglawmhnak cu zei bantuk he hmanh tahchuan khawh a si lo. Ka pakhum zei ruangah dah hi tluk in nai lawmh ee? Ziah ah na ui na ar hna hi na hawikom an si i zei ko cu dah nai cawmnak a si ee? Kei cu zei bantuk hawi he mirum miṭhawng tahchunh awk ka ngei lo. Sihmanhsehlaw kei kai lawmhnak biathli cu Bawipa ah khan a si. Bawipa he kan umṭi caah zeihmanh ka ngai ka ngai lo ee. Vawlei in sermi vawlei ah a kir ṭhan ding hi zeidah vawlei cungah hin buaipi awk a um? Bawipa kai lawm ko. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Eh, u le nau hna, thazaang pek kan duh hna. Nai lawmhnak hi khoika dah si? Nihin ah hin Bawipa ah nai lawm kho ve maw? Nihin ah hin na hna a ngam maw? Na lung ai lawm maw? Lunglawmhnak taktak cu Bawipa ṭihnak le Bawipa nawl ngaihnak in a rak ra. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cun Habakuk ka van chim i cun David kong ka van chim hnan lai. David kong hi ka chim ah hin ka tui tuk i ngol ka thei ti lo. Zei ruangah ti cun David nun hi ka uar tuk. Amah utu cu minung a si caah Bathsheba sinah sualnak nganpi a tuahmi cu a va um ve ko na. A tlangpi in David nun kan zoh tikah hin hnangamnak le lunglawmhnak in a khatmi si. David nih Salm 4 relnak 7 a timi cu Bawipa a ti Nangmah nih na ka pekmi lunglawmhnak cu a ti. Din awk zu tampi a ngeimi hna le ei awk rawl tampi a ngeimi hna an i lawmhnak in a ngan deuh ee. Hallelujah! Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Ka van nol ṭhan lai ka di a riam lo. David nih Salm 4 relnak 7 a timi cu Bawipa Pathian a ti. Nangmah nih na ka pekmi lunglawmhnak le hnangamnak hi cu a ti. Din awk zu tampi a ngeimi hna le ei awk rawl tampi a ngeimi hna an i lawmhnak in a ngan deuh. Phundang chim ahcun suingun chawva inn lo motor ṭhaṭha a ngeimi hna an i lawmhnak in Bawipa na sinin a rami na ka pekmi lunglawmhnak hi cu a ngan deuh ee tinak kha si. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cun Biakam Thar ah Paul nunnak kan zoh tikah Paul zong nih Filipi a ngan 4 a hme 11 in 13 ah a van ti ve mi cu kei cu a ti zei ka ngeihmi paoh ah hin lungsi tein um kha ka thiam cang ee tiin herh Herhbau i um kha zeidah a lawh ti zong kha ka theih i a hlei a hluat i ngeih zong kha zeidah a lawh ti kha ka theih cang ee ti. Zeitik caan paoh ah hin ka paw a khim ah siseh, ka rawl a ṭam ah siseh, tam tuk ka ngeih ah siseh, tlawm tuk ka ngeih ah siseh, lungsi hnangam te i um kha ka thiam cang ee ti. Ṭhawnnak a ka petu Jesuh Khrih thawngin zei thil paoh hi ka ton khawh hna i zei thil paoh hi ka tuah khawh i zei thil paoh hi ka tuar thiam. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Ka duh tuk ee. Paul nih kei cu zei bantuk caan paoh ah zei bantuk dirhmun zongah lungsi hnangam te i um hi ka thiam cang ee. Tampi ka ngeih ah siseh, tlawmte ka ngeih ah siseh, Zei bantuk dirhmun zongah hin hnangamnak, lunglawmhnak, lungsi hnangam hi ka thiam. Cucu zei ruangah ṭhawnnak a ka petu Khrih thawngin cu dirhmun cu ka dir khawhnak a si ee. Te Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun lunglawmhnak le hnangamnak cu Pathian ṭihnak le nawlngaihnak in a rak rami a si i cu bantuk lunglawmhnak cu vawleicung sui lungngun zong in cawk khawh a si lo i thlen khawh a si lo i sui lungngun le chaw le va zong in hmuh khawh lomi hnangamnak le lunglawmhnak a si. Khrihfa hlabu 158 hi ka duh tukmi hla a si. Lunglawmhnak puai le Christmas kum thar te hna hin kai thawh tawnmi si. Cu hla cu kan dihlak kan theih bantukin zeitindah ti ti si cun lawmhnak thlam ka lung chungah a um. Jesuh ceunak caah hi ceunak ni nakin a ceu deuh ka lung ah a um i ti. Maw hi lawm lunglawmhnak sung bik keimah lung chungah a um e. Jesuh ceunak a langh tikah ka lung chungah lunglawmhnak a khat. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Hladawh thlam ka lung chungah um ka Bawipa thangṭhatnak holh in chim khawh lomi Jesuh nih a theih ko. Thingram hna an cor ṭhan cang bangin ka lung corhnak a um ve ee. Va kai lawmhnak caan a tlun bang ka lunglawmhnak a um. Bawipa nih sunparnak sak co ko seh. Thangṭhat ruahchan lawmhnak dawtnak ka lung ah a um i atu le hmailei thluachuah ca lunglawmhnak ka ngei. Hallelujah! Lawmhnak thlam ka lung chungah a um. Va kai lawmhnak caan a tlun bang Thingram hna an corh ṭhan bangin lunglawmhnak ka ngei. Cu lunglawmhnak cu zeidah a si? Jesuh Khrih sinin a rak rami lunglawmhnak a si ee ti Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun u le nau hna, vawleicung kan nunnak ah lungrethei lengmang le thinphang lengmang le ngaihchia lengmang i kan ummi te hna hi a ngaingai cun nunchan ngei lomi kan si. Zeitluk i kan rum kan ṭhawn ko zong ah hnangamnak lunglawmhnak kan ngeih lo ahcun vawlei cungah ngaihchia bikmi kan si. Vawlei ah lunglawm te le hnangam te i um hi Bawipa nih a kan duhpiakmi si. Cu mi lunglawmmi, mi thluachuakmi na si khawhnak hnga ding ahcun Bawipa kan ṭihnak le. Bawipa nawl kan ngaihnak in cu lunglawmhnak cu kan hmu khawh. Cu bantuk ai lawmmi cu mithluachuak an si ee ti. Habakkuk cu mithluachuak a si i David cu mithluachuak a si i Biakam Thar ah Saul mithluachuak a si. Saul cu tangka tampi a ngei ti kha kan hmu lo. Asinain zei ruangah dah mithluachuak a si ka ti cun ai lawmhnak le a hnangamnak kha sui in cawk khawh lomi thluachuahnak a hmu. Atu i Saiwana nih hla a phuahmi ka pakhum a timi hna kha cu bantuk thluachuah cu dahawh thluachuah timi si cu Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kha cuti si ahcun kan van zoh rih tuah lai. Bawipa nawl a ngai lomi hna nun. Bawipa nawl a ngai lomi hna nunnak ahcun hnangamnak, lunglawmhnak a um kho lo. Bawipa a ṭih lomi hna nunnak ah hnangamnak, lunglawmhnak a um kho lo. Bawipa nawl a ngai lomi nun minung pahnih tein kan van lak hman lai. A hmasa bik ah Adam. Pathian nih Adam cu a ser hmasa bikmi a si i thluachuahnak a pek i Vawlei uktu dingah thingram sermi zeizong vialte nawl ngeitu dingah Bawipa nih thluachuahnak a pek. Ei le din Bawipa nih a pek i Adam cu Bawipa he an i pehtlaih i Eden dum ah hnangam te le lunglawm tein a um zungzalmi si. Ṭihnak phannak a um lo. Taklawng in an um lio hmanh ah ningzah an ningzah an thei lo. Ningzah an hngal lo. Sihmanhsehlaw zeidah a cang? Pathian nih ei hlah a timi kha Adam nih a ei tikah Adam nunnak ah ai zoh tikah khan a taklawngpi a um kha a hmuh tikah khan ningzahnak in a khat i zeidah ṭihnak le phannak in a khat cang. Cucaah khan Pathian sinin an i thuhnak kha a si. Cu ruangah Adam nih Pathian nawl a ngaih lo caah zeidah a cang ti si cun Genesis a ngan pathum a hme 17 in 19 tiang kan hmuhmi cu Adam, nangmah nih ka nawl na ngaih lo ruangah nangmah ruangah vawlei hi chiat si cang seh, a ti. Cun vawlei ah hin na pum pawcawmnak khim in thlan hripi chuak in na kawl na hawl i na ṭuan a hau cang lai. Cukhawh cun nang cu ka nawl na ngaih lo caah leidip in sermi na si i leidip ah na kir ṭhan lai ee, a ti. Adam nawl a ngaih lo ruangah Adam lawng si lo vawleicung zong chiatserh a si i Adam zong chiatserh a si. Adam in mi vialte chiatserhnak tangah kan tlak dihnak si. Adam nawl a van ngei loin zeidah a fale hna nih an zun? Adam nih Kain le Abel a van ngeih hna i Kain nih Abel cu lo ah a kalpi i a thah colh ti kha kan hmuh. Cu ruangah pale hna, nangmah nawl na ngaih lo ruang le keimah nawl ka ngaih lo ruangah nangmah le keimah nih chiatserhnak kan ton lawng a si lo. Kan fanu le kan fapa hna zong nih kha chiatserhnak chungah khan an lut ve. Kan fanu le kan fapa hna nih thluachuahnak an hmu ti lo. Cu ruangah cun hi Pathian ṭih lo le Pathian nawl ngaih lo hi ṭih a nung taktakmi si. Kan chungkhur khar tiangin chiatserhnak a tlung i kan fanu le kan fapa tiangin chiatserhnak an tong. Cucu nu le pa nih Pathian nawl kan ngeih lo le Pathian kan ṭihzah lo ruangah a rak chuakmi si. A pahnihnak ah Siangpahrang Saul. Siangpahrang Saul cu Pathian nih Israel ah siangpahrang a thim hmasa bikmi a si. Bawipa nih thluachuahnak a pek i Israel, Israel ram vialte uktu dingah Bawipa nih a thimmi a si. Asinain Saul nih Pathian nawl a ngai ti lo. Saul nih Pathian nawl a ngaih lonak tam pakhat tein ka van chim lai. Zeidah a si ti si cun Saul cu Pathian nih a chimhmi cu kha Saul a ti. Israel mi hna kha Izipt ram in an van chuah i Kanaan ram an lut tikah an kalpah ah Amalek mi hna nih harnak an rak pek hna i Amalek mi hna nih a phunphun in an rak serhsat hna. Cucaah cun hi Amalek miphun hi na hrawh dih hna lai ee, na va kal lai i nu he pa he ngakchia he siangpahrang he an saṭhil he an tuu an caw an zeizong vialte kha pakhat hmanh ngan loin na hrawh dih hna lai i na thah dih hna la ti kha Pathian nih Saul kha nawl a pek. Saul cu a va kal i mi vialte a va thah dih taktak hna. Cun tuurun, meheh le cawrun vialte a va thah, a va thah dih hna. Asinain Pathian nih zeitindah a ti ti cun na thah dih hna lai, saṭhil an si ah minung an si ah pakhat hmanh na zuah hna lai lo ti. Cu lio ah cun Saul nih ahodah a zuah ti cun siangpahrang pa kha that loin a nung in a tlaih. Culawng si lo, tuthau thau le cuthau thau kha thasiang loin Pathian sinah raithawinak ah tiah that loin a nung in an van ratpi hna. Cucu Bawipa nih a theih tikah profet Samuel hmangin zeitindah a ti ti si cun Samuel pakhatnak a ngan 15 a hme 22 ah Saul a ti. Bawipa nih hin Pathian aw zulnak i lawmhnak a ngeih tluk hin maw khanghthawinak le raithawinak ah hin lunglawmhnak a ngeih ve ee. Zohhmanh, nawlngeihnak hi raithawinak in a ṭha deuh. Amah biangeih hi tukawng hna thaunak in a ṭha deuh ee ti. Cucaah cun Saul nangmah nih Pathian nawl na ngeih lo caah nang cu hi siangpahrang hin ṭhumh na si cang lai i hlawt na si cang lai. Nangmah zaka ah Pathian nawl a ngaimi, Pathian a ṭihzahmi David tucawngpa kha nangmah zaka ah siangpahrang ah thim a si cang lai ti kha Pathian nih Samuel hmangin Saul sinah a chimmi si. Cucaah cun a tawinak tein Saul cu siangpahrang in Pathian nih a thlak i ralram ah a thi i culawng salap a fa Jonathan le a fale vialte zong kha an thi ti kha kan hmu. Cucaah cun Pathian nawl ngeih lonak nih a chuahpimi cu kanmah chan chung lawng hi a si lo. Kanmah chan chungah thihnak, chiatnak, fahnak kan tonpi kan tonpi nak kan fanu le kan fapa hrimhrim nih khan kha kan nawl ngeih lonak chiatserhnak vialte kha an van zun ve ti kha hika hin kan hmu. Cun Pathian nawl a ngaimi hna nun kan van zoh ve tuah lai. Minung minung pahnih hrawng in Pathian nawl a ngaimi hna nun kan van zoh lai. A pakhatnak ah Israel mi hna nih kan pu an timi Abraham kong kan zoh lai. Abraham zong hi David bantukin ka chim ah hin ka thaw tuk le ngawl ka thei ti lo. Abraham nun, Abraham nih Pathian nawl a ngaihnak, Abraham nih a zumhnak Bible ca ka rel tikah hin thazaang ka ngah tuk. Atu le atu in camping crusade zong ah hin Abraham kong hi voikhat chim lo ka ngei bal lo. Atu zong ah a thar in chim ṭhan ka van duh. Abraham cu kan theih bantuk in Pathian nih Abraham a ti. Na pa umnak ram hi chuahtak hna law keimah nih kan kammi ram ah na kal lai ee ti. Cucu Genesis a ngan 12 ah kan hmuhmi si. Cu tikah Abraham nih kha Pathian nih a kammi ram ah zeidah a cang lai i zeitindah a um lai i zeitindah a ṭhut a dir ning si lai ti zong kha zeihmanh a theih ciami um lo. Asinain Abraham nih a theihmi cu Pathian nawl ngeih kha ai thim i Pathian duhnak tuah kha ai thim i Pathian a ṭih caah hmailei ah zeidah a cang te lai ti a thei lo nain Pathian nawlngeihnak te he cu a pa umnak ram khua le ram cu a chuahtak i Pathian nih a kamhmi ram ah khan a kal ti kha kan hmuh. Cu tikah Abraham kum 100 a nupi Sarah kum 90 a si hnuah Pathian nih a kamhmi fapa Isak an ngei. Pathian nih Abraham a van chimh ṭhanmi cu Abraham fapa pakhat te na dawt tukmi hi fapa pakhat te na ngeihmi hi a ti. Naa lak lai i kan hmuhsakmi tlang ah raithawinak ah na va tuah lai ee ti. Kha kan pale hna kan nule nan si ah hihi chim ah hin cun a fawi te. Asinain a taktak ah nangmah le keimah van i siter ve tuah hmanh u sih. Fa tampi zong an a si lo. Upat hnu kum 100 hnu a a si hnu ah a ngeihmi fapa pakhat te Isak cucu raithawinak ah keimah biaknak ah na va hman lai ti. Tahchunhnak ah ka hal tawn hna i fa pali panga neimi khi kha anih nu anih pa atu hi fa panga nan nei i hi nan fa pakhat hi Bawipa nih atu zan ah keimah nih kai lak lai ka lak la ti tikah cun a thi lai tinak si cu tu zan ah kai lak lai phundang chim ahcun atu zan ah a thi la tiah ta hna selaw zeitin khan nan um hnga ka ti la a Bawipa hong ka ngaithiam ko Bawipa a sa kho la lo tiah kan ti lai an ti. Keimah zong a sa ve ko, fa pahnih ka ngei i Monica le Victor. Bawipa nih kha ka rian a ṭuanmi na si i inn lo zeizong vialte kaltak in ka rian a ṭuanmi na si. Cucaah cun atu zan ah na fapa keimah sinah ka lak cang lai. Asilole na fanu keimah sinah ka lak cang la ta selaw zeitindah ka um hnga ti hi ka ruat. Keimah minung sinak lei cun Bawipa cucu hong ka ngaithiam ko. Inn lo zeidang vialte kaltak in na rian ka ṭuan ko i hi ka fapa na ka pekmi Victor hi cu Bawipa la sawh hlah ka ngaithiam ko. Bawipa na ka pekmi Monica hi cu la sawh hlah ka ngaithiam ko tiah ka ti ko hnga. U le nau nang zong nan ti ve cio ko hnga. Fa panga paruk a neimi zong nih a pathum pali an tang ko ci tah nan ta lai lo. Asinain Abraham nunnak kan zoh tikah a mak tuk. Abraham nih ka kha hmanh complain a tuah lo. Bawipa kum zakhat a si hnuah na ka pekmi fapa te cu zeitindah tlang ah cun ka thah lai i raithawinak ah cun ka pek ngam lai. Bawipa a herh ahcun tu a thong zong in raithawinak ah ka tuah ko lai tiah ka kha hmanh a chim lo. Zei ruangah Abraham cu Pathian a ṭihmi, Pathian nawl a ngaimi a si caah Pathian nih a chimmi paoh kha kaa khat te hmanh hi a el siang lo. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Abraham nih a fapa Isak cu ai kalpi i tlang ah raithawinak ah ka van that la a van ti bakin Bawipa vancungmi nih Pathian nih zeitindah ti Abraham a ti fapa pakhat te hmanh kan hal i pek sian loin na ka um lo caah atu cu thluachuahnak kan pek ee a ti. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucu a rel tein ka van rel ta tuah lai. Genesis a ngan 22 a hme 15 in Bawipa vancungmi nih Abraham cu vancung in a voihnihnak a run kawh ṭhan i keimah nih keimah min hrimhrim in biakamnak ka ser lai. Hihi Bawipa chimmi bia a si. Fapa pakhat te na ngeihmi kha pek sian loin na ka um lo caah thluachuahnak tampi kan pek lai. Van arfi zat le rili kam theset zat in tefa kan pek lai. Na tefa hna nih cun an ral kha an tei hna lai. Cun vawleicung miphun vialte nih na tefa thluachuah ka pek hna bantukin thluachuahnak kan pe ve tiah an ka nawl lai. Hi vialte cu nangmah nih ka nawl na ngaih caah a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Abraham fapa pakhat te na ngeihmi hmanh kan hal tikah pek sian loin na kum lo caah atu cu thluachuahnak kan pek cang lai. Na tefa hna cu rili thesa zat van arfi zat in an si lai i a ti. Culawng si lo nangmah thluachuahnak kan pek bantukin mi vialte hna zong nih Abraham bantukin thluachuahnak kan pe ve an ti lai ee. Cucu zei ruangah dah a si ti si cun nangmah nih kan chimhmi nawl na ngaih caah cu thluachuahnak cu kan pek lai a ti. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Hallelujah! Hallelujah! A sunglawi tuk ee. Bawipa nawl kha Abraham nih a ngaih caah Abraham nih thluachuahnak a hmu i amah Abraham chan lawngah maw thluachuahnak a hmu si hlah ee. Bawipa nawl a ngaimi cu a ti. Amah chan lawng si loin a nupi le a fale tiangin thluachuahnak an hmu ti kha atu i Salm 128 ah kan rel cang kha. Kha cuti si ahcun Abraham lawng maw si hlah zeitindah Genesis a ngan 26 a hme panga ah kan hmuh ṭhan ti si cun Abraham nih khan ka nawl a ngaih i ka nawlbia vialte hna kha a zulh hna caah Isak nangmah cu thluachuahnak kan pek ee ti. Isak na pa Abraham nih ka nawl a ngaih i tuah ka timi vialte kha a tuah caah a fapa nangmah Isak cu thluachuahnak kan pek ee ti kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Genesis a ngan 26 a hme 12 ah cucaah Isak nih Cuka ram cun thlaici a tuh i cu kum ah cun kha a tuhmi thlaici chung khan a let zakhat in a zun e. Cucu Bawipa nih thluachuahnak a pek caah a si. Isak cu a ṭhangcho chin lengmang kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Abraham nih Bawipa nawl a ngaih caah a fapa Isak cu thluachuahnak a pek i cu kum ah cun cu ram ah cun Isak nih thlai a tuh i a let zakhat in a zun. Isak cu a ṭhangcho chin lengmang e. Zeiruang ah ti si cun Bawipa nih thluachuahnak a pek i Bawipa nih Abraham nawlngaihnak kha Abraham lawng si loin a fapa Isak tiang khan a hrawmh caah a si ti Bawipa nih sunparnak co ko seh. Pa le vialte hna thazaang pek kan duhmi hna si. Nangmah nih nawl na ngeih ruangah nangmah chan lawng hmanh si loin na tefa hna chan tiang ah kha na nawlngaihnak thluachuah kha an i hrawm ve. Asinain nangmah le keimah nih nawl kan ngeih lo ahcun Adam nih Pathian nawl a ngeih lo caah a fa Kain nih Abel a thah i vawlei vialte chiatserhnak a tlun bantukin nangmah le keimah nih Pathian nawl kan ngeih lo ahcun kanmah chan lawng si loin kan chungkhur khar le kan nupi kan fa in kan tu tiang zong nih cu chiatserhnak cu an zun ve tinak ka si. Saul nih Bawipa nawl a ngeih lo caah amah zong chantlung in siangpahrang ṭuan loin a chanṭim hlan ah Bawipa nih a hlawt i a thi i ralkut ah calawng si lo a fale zong kha an thi ti kha kan hmu. Cucaah cun u le nau hna Pathian nawl ngaih hi thluachuahnak hmuhnak si. Thluachuah phurtu pa na si khawhnak hnga dingah Pathian na ṭih i Pathian nawl na ngaih kha a biapi tuk ti kha hika hin Abraham nunnak hmang in thazaang pek ṭhan ka van in duhmi hna si. A pahnihnak ah Pathian nawl a ngaimi David kong kan van chim hman hna lai. David le Solomon. David cu tucong a si i saupi kan chim lai lo a tawinak tein. Tu a conghnak ahcun a duh bikmi le a rian ngan bikmi cu a pa tuu zohkhenh le kha tuu a cong lio ah Bawipa thangṭhat le Bawipa sunparnak kha a rian ngan bikmi a si. Cucaah cun David nih Pathian nawl ngaih, Pathian bochan kha ai thim caah David cu zeitindah a ti? David nangmah cu ramlak le phonglak tuu na conghnak in kan phawi kan thim i Israel siangpahrang ah kan chiah ee ti. Pathian nawl a ngai lomi Saul kha siangpahrang in thlak a si i Pathian nawl a ngaimi tucawngpa kha siangpahrang ah thim a si. Phonglak le ramlak tuu na conghnak in kan phawi i kan thim. Zeiruang ah? Ka nawl na ngeih ruangah Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cuticun David cu siangpahrang ah a van ṭuan i David nih fapa Solomon a van ngeih. Cu David zong David ruangah a fapa Solomon nih thluachuahnak nganpi a hmuh i Pathian nih Solomon cu fimnak le rumnak a pek i Solomon tluk in mifim mi le mirum siangpahrang ah an um lo ti kha kan hmuh. A rum ning le a fim ning cu vawleicung khuazakip in an rak cuanh i an rak zohmi siangpahrang a si. Asinain Solomon nih Pathian nawl a ngai ve hoi ti lo i kha Pathian nawl a ngaih lo ruangah a fale chan ah zeidah a cang ve ti si cun Pathian nih Israel mi hna nawl a pekmi cu kha Israel mi hna nannih cu keimah caah miphun thiang ah kan thimmi hna nan si. Vawleicung miphun vialte hna sinin keimah sunparnak a petu ding le keimah thangṭhatnak ca dingah kan thimmi hna miphun nan si. Cu ruangah cun miphun dang he i cawhpolh ka duh lo. Israel nannih nih miphun dang minu nan ṭhi hna lai lo i miphun dang pa zong nan va hna la lo ti kha Pathian nih Israel cu nawl a pekmi hna a si. Asinain Solomon nih kha Pathian nawl kha ngai loin mirum tuk a si caah zeidah a tuah? Vawleicung siangpahrang, ramdang siangpahrang fanu kha a ṭhit ciammam hna i Solomon cu nupi thongkhat a ngei ti kha Baibal ah kan hmuh. Nupi tak 700 le nuchun 300 a ngei ti kha kan hmuh. Cucaah Solomon cu nupi tampi a ngei i ramdang siangpahrang fanu tampi a ngeih hna i kha a nupi le hna nih khan zeidah an tuahter ti si cun kha Solomon a upat hnu ah a nupi le hna nih a thinlung a ruahnak cu an fir an hrawh i ramdang pathian Baal biakṭheng te hna a phunphun in ramdang a nupi le hna nih khan an serter i cuticun Solomon cu Pathian sinin Baal le ramdang an a nupi le thinlung ruahnak ah cun a pial ti kha kan hmuh. Cu ruangah Pathian nih Solomon cu zeitindah a van ti ti si cun siangpahrang pakhatnak a ngan a ngan 11 a hme 11 in 12 ah kan hmuhmi cu cucaah Bawipa nih Solomon cu a thawh i a ti mah hihi na lungthin a si i nawl kan pekmi ka biakamnak le ka nawlbia kha na zulh hna lo caah nangmah sinin hi pennak hi ka thleh hrimhrim lai. Na sinin a ummi sinah ka pek lai. Sihmanhsehlaw na pa David ruangah nangmah chan ah cun ka tuah lai lo. Na fapa kut chungah hihi ka tuah lai ee ti. Solomon, nangmah cu na pa David ruangah hi tluk in rumnak le fimnak kan pek i milian ngan ah atu cu nai cang cang. Sihmanhsehlaw nangmah nih ka nawl na ngai hna lo i ramdang fanu nan ṭhi hna la lo tiah ka timi kha na ṭhit hna caah atu cu nangmah ruangah Israel pennak hi pahnih ah na fale chan ah cun ṭhen a si cang lai. Asinain na pa David nih ka nawl a ngaih ruangah na pa David mithmai ruangah nangmah na chan u tu ahcun hihi cu ka tuah lai lo. Nangmah na van thih bakin nangmah nawl ngeih lo ruangah nangmah ṭhat lo ruangah na fale chan ah Israel ram hi pahnih ah ka ṭhen cang lai a ti. Cuticun Solomon cu a van thi i Israel cu pennak pahnih ai ṭhen i Judah le Benjamin kha Judah pennak ti a si i Solomon a fapa Rehoboam nih a hruai hna. Kha miphun pahra utu kha Solomon a sal Rehoboam timi nih a hruai hna. Cuticun Israel cu pennak pahnih ah ai chuah. Aho ruangah Solomon nih Pathian nawl a ngaih lo ruangah. Cucaah cun u le nau hna, a bik in kan pale hna, nangmah nih Pathian nawl na ngaih lo i keimah nih Pathian nawl ka ngaih lo tikah zeidah a cang? Chungkhur khar ah nu le va i ṭhennak te hna, fanu fapa zudinnak saeinak te hna, fanu fapa nih sual tuahnak te hna, fanu fapa rawhnak te hna a cangmi si. Pale hna, nangmah nawl ngaih ruangah na chungkhur khar ah thluachuahnak a um i nangmah nawl ngaih nangmah nawl ngaih ruangah na fanu le na fapa hna nih thluachuahnak an hmu i sihmanhsehlaw nangmah le keimah nih nawl kan ngaih lo ruangah kanmah cungah chiatser a um i kanmah lawng hmanh si loin kan nupi le kan fale zong nih chiat an tong i an siangkainak zongah thluachuah an hmu kho lo. Atu ah Pathian thawngin khual tampi kan tong i chungkhur khar tampi he kan i tong i an pastor te le kan hawikom nih tampi a kan chimh. Atu i zuding saei fanu fapa kan timi te hna, kan satra a um kan timi te hna, darap a tawng kan timi te hna, Thil an fir i inn a boh kan timi te hna, meithal he an vak tiah kan timi vialte hna khi a ngaingai cun khoikan dah ai thawk ti si cun pale nih Pathian nawl kan ngaih lo ruangah pale nih kan fale kha Pathian bia le hla in kan cawnpiak hna lo ruangah rawl kan ulpiak hna lo ruangah thla kan campiak hna lo ruangah khi vialte kan fanu le kan fapa nih cu kan tuahnak chiatsernak cu an van zunmi si. Asinain zei bantuk sifak santlai lo te kan si ko zongah pale nih Pathian sinah thlacam piakmi, Pathian sinah rawl ulh piak i zeidang vialte nakin Pathian nawl ngaih ai thimmi cu amah chan ah siseh, a fanu a fapa chan zongah thluachuahnak an hmu ti kha kan hmuh. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Thluachuah phurtu pa kan si khawhnak dingah a pakhatnak ah a biapi bikmi cu Pathian kha ṭih i Pathian nawl kha ngaih kha thluachuah phurtu pa si khawhnak ding i tawhfung cu a si. Kan pale nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Amen. A pahnihnak ah Bawipa ai bochanmi Bawipa ai bochanmi hna cu zeidah a si? Thluachuahnak an hmu ee ti. Baibal ca tampi chim ding a um nain hika ah kan caan a van sau deuh deuh cang caah khan pakhat tein ka van chim lai. Siangpahrang ah Pathian nawl a ngai i Pathian ai bochanmi cu Jehoshaphat a si. Chanrelnak pahnihnak a ngan pakul a hme pakhat in 26 ah kan hmuhmi cu Jehoshaphat cu ti Zei paoh ah zei thil a tuah paoh ah ral a doh lai zongah siseh, zei bantuk lunglawmhnak le harnak a ton lio zongah Bawipa sinah thla a cam i Bawipa duhnak a kawl i Bawipa ai bochanmi a si ee tin. Voikhat cu Ammon mi le Moab mi le Sartlang mi kha Jehoshaphat le Judah mi hna tuk awkah an rak ra i Jehoshaphat nih zeidah a tuah ti cu cun Pathian sinah an rammi vialte hna kha rawl ul dingin thawng a thanh ee ti. Cu tikah cun Jehoshaphat le Judah mi hna nih cun nu he pa he an fale he an ngakchia le he Pathian duhnak kawl awkah Pathian cu i bochan in a sinah rawl ul in thla an cam. Cu tikah Pathian nih Jehoshaphat le Judah mi hna thlacamnak cu a ngaihpiak hna i kha Moab mi le Ammon mi le Sartlang mi hna cu anmah le anmah kha a tukter dih hna i anmah le anmah kha a thahter dih hna i Jehoshaphat le Judah mi hna nih cu an ral umnak an va phak tikah cun an dihlak in an thi dih cang ee. Cucaah cun kha an hriamnam le an hranchaw cu ramthum ramli an si tikah a tam tuk hringhran caah khan nithum chung bak hi an lak ee ti. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Unau, Bawipa nai bochan tikah Bawipa nih na ral zong an teipiak lai i Bawipa nih na tuah khawh lomi zong kha an tuahpiak lai tinak si. Atu lio ah kan Chin miphun, kan Kawlram mi ral kan doh lio cuahmah si. Cun ralzam in kan um lio cuahmah si. Hi lio ah hin ahodah kan i bochan lai? Bawipa maw kan i bochan lai? Minung dah kan i bochan lai? Hriamnam maw kan i bochan lai? Minung maw kan i bochan lai? Zeidah kan i bochan lai? Zekhriah a ngan pali a hme paruk ah nan tei ko lai. Cucu ralkap ṭhawnnak zong in a si lai lo ee. Zeitindah a si lai ti si cun ka Thiang Thlarau ṭhawnnak thawng in a si lai. Nangmah le keimah nih kan teinak ding cu ralkap ṭhawnnak in a si lo, hriamnam ṭhawnnak zong in a si lo. Zeitah a si? Bawipa thawng in a si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Kan pale pawl hna, na tei khawh lomi zeidah a um? Na tuah khawh lomi zeidah a um? Nihin ah hin na nunnak ah naa tei khawh lomi zeidah a um? Cu vialte na tei khawh nakhnga ding ahcun Bawipa na ṭihnak le Bawipa nawl na ngaihnak le Bawipa nai bochannak in cu vialte na tei khawh lomi cu Bawipa nih an teipiak lai tinak si. Jehoshaphat Ammon mi, Moab mi le Sartlang mi hna nih rili thiset in an van kulh i an van rat hnawh tik zong ah Bawipa ai bochan i rawl ul in thla an cam caah anmah meithal pakhat zong a hau lo. Anmah can tiang pakhat zong hau lo un Bawipa nih a ral vialte cu a teipiak dih hna. Zeiruangah? Jehoshaphat nih Bawipa ai bochan caah Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawipa nawl a ngaimi cu mithluachuak an si ee ti. Atu i Baibal ca ka van relmi kha ka van rel ṭhan a donghnak ah ka van rel ṭhan lai i Salm 128 relnak pakhat in pali tiang kha Bawipa a ṭihmi Bawipa nawl a ngaimi cu mithluachuak an si. An rianṭuannak ah anmah ei khim in pumpawcawmnak an hmu lai ee ti. Anmah ca lawng si lo. Zeitindah a van nolh ti si cun a nupi nu cu ti a inn chungah thei a ṭhami misur ruang bantuk a si lai. Cu lawng si loin a fanu le a fapa hna zong olive thing tuaino bantukin a cabuai ah an kulh lai. Bawipa nawl a ngaimi, Bawipa a ṭihmi, Bawipa ai bochanmi pa cu mithluachuak a si ee. Amah lawng si lo zeidah si? A nupi nu zong kha kha a vapa thawng khan thluachuah a hmu i misur ruang bantukin a thei a ṭha i a theipar a ṭha i a nupi nu zong. Cu bantukin a fanu le a fapa, a fapa le zong kha olive thing tuaino bantukin an ṭha i olive thing tuaino bantukin a cabuai an kulh lai. Cu bantukin Bawipa nawl a ngaimi cu thluachuahnak an hmu hrimhrim lai a ti. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Kan pale vialte thluachuah phurtu pa na si ka si khawh nakhnga ding ah ka chungkhur khar caah, ka miphun caah, ka fanu ka fapa caah thluachuah phurtu kan si khawh nakhnga dingah zeidah a herh? Bawipa ṭihzah, Bawipa nawlngaih, Bawipa upat, Bawipa tang te ai dor i zumh awk tlak te i um kha a biapi bik. Asinain nangmah le keimah nih zing he zan he zu lawng te kan din peng. Phe lawng te kan i kah peng. TV lawng te, bawlung chuih lawng te kan zoh peng. Innpa chakthlang lawng te ah kan len peng. Kan nupi le kan fale nichiar te hro, vuak, sik le cak peng. Duhpo i kan um peng ahcun zeitindah kan fale caah thluachuah phurtu pa kan si khawh lai i zeitindah kan nupi le caah thluachuah phurtu pa cu kan si khawh lai? Cu si loin kan chungkhur khar kan nupi le kan fale caah kanmah caah Pathian sinah Jehoshaphat le Judah bantukin thla kan cam lai i rawl kan ulh lai i Baibal ca kan rel lai i Pathian nawl ngaih kan i zuam lai i chungkhur khar pumhnak tuah kan i zuam lai i cuticun pakhatnak ah Pathian kan chiah tikah zeizong vialte kha Bawipa nih a kan pek lai. Matthai a ngan paruk a hme 33 ah zeidang vialte nakin Pathian duhnak le a dinfelnak kha tuah hmasa ko u law zeidang nan herhmi vialte kha kan pek ko hna lai ee ti kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Kan pale vialte nihin ah kan miphun, kan ram, kan Khrihfabu, kan chungkhur khar, kan nupi le kan fale caah thluachuah phurtu pa kan si khawh nakhnga ding ahcun tangka tampi kan ngeih ruangah a si lai lo. Kan ngeih lo ruang zongah a si fawn lai lo. Kan rum ruang zongah a si lai lo. Kan sifah ruang zongah a si fawn lai lo. Kan fim PhD doctor kan hmuh ruang zongah a si lai lo. Kan hmuh lo ruang zongah a si lai lo. Thluachuah phurtu pa na si khawh nakhnga dingah Abraham bantukin Bawipa nawl na ngaih i Bawipa nai bochan a herh. David bantukin Bawipa nawl na ngaih i Bawipa nai bochan a herh. Cu tikah cun thluachuah phurtu pa ah Bawipa nih an ser ko lai. Kan dihlak Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kan pale vialte thluachuah phurtu pa na si ka si khawhnak kha dingah hika te hin Pathian sinah thla kan campiak hna lai i thluachuah kan halpiak ta hna lai. Rian a ṭuan lomi inn a ummi na si ahcun na kut te kha hi tete hin van don le Kan nu le pawl zong nangmah zong khan na kut te kha van dawn law kan fale pawl zong thluachuah kan halpiak ta hna lai. Na kut te kha hi tete hin van dawn. Hallelujah! Lianngannak le sunparnak na khatmi Pathian kan lawm tuk. Atu ah thluachuah phurtu party tlangtar in na bia na hla kan i ruah. Bawipa thluachuah hmuhnak cu sui lungun chaw le va tampi ngeih ruangah khan a si lo. Na nawl ngaih ruang le nangmah bochan le nangmah ṭih ruangah khan a si. Abraham nih na nawl a ngaih i an bochan tikah thluachuahnak na pek. Aw a tefa zong thluachuahnak na pek hna. David nih na nawl a ngaih i an bochan tikah thluachuahnak na pek. Joseph nih na nawl a ngaih i an bochan tikah thluachuahnak na pek. Cu bantukin Bawipa na nawl a ngai lomi Adam ruangah chiatsernak kan tong i a fale nih chiatsernak an tong i na nawl a ngai lomi Saul nih aw amah chan in chiatsernak a tong i a fale chan chiatsernak an tong. Cucaah cun Bawipa, ka dawtmi Lai miphun vialte hna hi thluachuah a hmumi kan si khawh nakhnga ding, cu thluachuahnak cu na nawlngaihnak le nangmah ṭihnak le bochannak in a rak rami a si caah hi kan pale vialte nih Bawipa na nawl ngaih cu kan i thim i Bawipa nangmah cu kan i bat i nangmah cu kan in ṭihzah i kan in bochan khawh nakhnga nangmah lila nih kan bawm law na Thiang Thlarau in lam kan hruai ko. Kan nu le vialte zong thluachuah phurtu nu an si khawh nakhnga dingah Jesuh na min in thluachuahnak ka pek hna. Hi thluachuah phurtu pa thawngṭha bia ai hrawmmi vialte nangmah nih umpi hna law nangmah nih lam hruai hna law thluachuah phurtu pa thluachuah phurtu nu an si khawh nakhnga dingah nangmah nih thluachuahnak kan pe chin ko hna. Lianngannak le sunparnak vialte nangmah ta si ko seh. Bawipa Jesuh min in thla ka cam ka Pathian. Amen. Bawipa nih thluachuahnak kan pe ko hna seh.